Okay, ma-thà, feasgar math a h-uile duine. Seasaibh suas. Scales. 'S e togail a th' ann a bhith a' lìbhrigeadh agus stiùireadh còisir sam bith, chanainn-sa, agus tha e na thlachd dhòmhsa agus na urram dhomh a bhith a' dèanamh a leithid de rud, feumaidh mi ràdh. Okay, so, Ruairidh, so one, two, three, four. Ruairidh Ruadh a' ruith mun cuairt mar ròn-reamhar. Tha e cho math a bhith an lùib còisir Ghàidhlig Bharraigh a thaobh 's e teaghlach ann an còisir sam bith, agus gu sònraichte nuair a tha thu a' tighinn à àite beag mar Barraigh, tha daoine cho teann co-dhiù 's cho faisg air a chèile, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' toirt dhut barrachd de thoileachas agus barrachd de spèis a bhith an lùib gnothach mar seo. Ach air an làimh eile cuideachd, bidh sin na dhùbhlan nuair a tha cùisean a' fàs rud beag tight agus cinn-latha a' nochdadh agus aca ri faclan is puingean ciùil ionnsachadh airson a' Mhòid agus nach eil iad buileach a' glacadh air cho cudromach 's a tha sin. Ach dhòmhsa dheth, aig deireadh an latha, 's e a' Ghàidhlig agus briathran a' bhàird as cudromaiche agus 'son an togail a tha sin a chur seachad dhan òran agus sgeulachd a chur seachad.